Nyob zoo dua ib zaug ntxiv yom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no yom. Hnub no kuv Npum Mis Lis yom, zoo siab yuav coj nej sawv daws mus ntsib peb cov tub hu nkauj, ntxhais hu nkauj nrov koob nrov npe nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Tam sim no kuv tab tom ntsib nrog tus kwv Tsom Xyooj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, tab tom ntsib rau lub Vias Cas ntawm no yom. Yog li no kuv yuav mus noog, yuav mus paub txog keeb kwm hais tias vim li cas nws thiaj ua nkauj los txog no thiab nws puas muaj xus nkauj tshiab, nws lub neej zoo li cas tam sim no rau peb tau mloog. Yog li no nyob zoo kwv Tsom. Xav noog koj hais tias koj ua nkauj yog pib xyoo twg los lawm? Kuv ua nkauj ces kuv pib xyoo uas 2008 los lawm. 2008 los lawm. Yog 2008 no ces koj mam pib hu nkauj yom? Kuv pib hu nkauj. Koj cov nkauj feem ntau yog koj hu mus rau style twg ntau dua? Kuv cov nkauj feem ntau kuv hu mus rau style tub hluas ntau xwb. Style tub hluas lawv hu tias phim xab tis ntau xwb. Ok. Nyob rau koj tam sim no koj ua puas tsawg xus lawm koj cov nkauj? Kuv cov nkauj muab hais los tag nrho yog ua cov pheem tub hluas thiab ua rau cov pheem laus li hais ob peb tug kwv tij nyob teb chaws Amelikas lawv kuj nyiam mloog kuv hu nkauj laus thiab ces kuv ua tag nrho cov laus thiab cov hluas no ces yog tej zaum yim xus nkauj lawm. Yim xus nkauj lawm yog? Yog mas. 2008 los rau tam sim no yim xus? Yog mas. 2008 los mus rau tam sim no 6 xyoo. Yim xus nkauj no yeej kuj ntau tsawv thiab lauj. Kuj ntau tsawv thiab. Nyob rau hauv no puas muaj tej txog nkauj zoo zoo uas koj nyiam nyiam los ib xus twg uas yog xus ua rau koj lawv paub tias koj yog Tsom Xyooj no yog xus twg? Hais txog tias xus nkauj twg uas lawv paub tias kuv yog Tsom Xyooj thiab lawv nyiam kuv tshaj plaws los yog tias lawv paub tias kuv yog Tsom no kuv xav hais tias tej zaum yuav yog rau xus thib ib kiag ntawm kuv hu, xus ib kiag ntawm kuv hu yog txoj nkauj ntawd muaj lub npe hu tias Kuv yog lub tsev pheeb suab los yog tus pas dig niam los yog txoj nkauj muaj lub npe tias Hoob ICU rau koj xwb. Tej ntawd ces ua rau niam txiv pej xeem los yog tias cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg li paub tias tus hu txoj nkauj hais tias Hoob ICU los yog lub tsev pheeb suab los yog tus pas dig niam rau koj xwb, nws yog Tsom Xyooj ces txij hnub ntawd los thiaj paub tias kuv hu ua Tsom Xyooj. Li ntawd yom. Ok, ces txhais tau tias koj kuj muaj ntau txoj nkauj, tiam sis tshwj xeeb tshaj yog xus ib yom. Koj pib ua xyoo 2008 los, ces xus ib ne yog xus ua rau lawv paub tias koj yog Tsom Xyooj yom, tiam sis koj kuj hu tau ntau yam nkauj rau hauv no tsis tas style mos lam lub thooj xab tis kuj tau, tiam sis koj kuj yog ib tug neeg vais luj me ntsis no ces koj kuj hu mus rau sab vais luj zog yom. Koj txoj kev xav ntawm peb cov Hmoob thiab cov nav xis las pab los peb cov tub hu nkauj, cov tub hluas ntxhais hluas cov phooj ywg, koj xav hais tias peb tsim nyog peb yuav ua li cas thiaj zoo, peb yuav ua li cas peb thiaj caum tau luag li hais? Ua tsaug koj tij laug lus no. Lawv lus ko mas kuv xav kom peb cov tub ntxhais hu nkauj los yog tias cov ua movie los yog ua nkauj yom, txhua txhua tus yom, peb txhua txhua leej txhua tus yuav tsum tau saib neeg txawv teb chaws me ntsis thiab hais tias lawv ua no lawv hu nkauj no los yog lawv ua movie no, lawv yuav nav thwm leej twg, lawv yuav fwm leej twg, ua ntej lawv yuav muaj lub hom phiaj los yog ua ntej lawv yuav muaj lub suab lub npe los txog li no. Ua ntej koj yuav tsum tau paub tias koj muaj sponsor txhawb nqa koj, koj thiaj muaj lub no. Koj muaj tus sau nkauj rau koj, koj thiaj li muaj lub no. Muaj tus qhia koj hu nkauj, koj thiaj li muaj. Mas kuv xav kom peb cov tub cov ntxhais, tsis hais tus hu nkauj los nws yeej muaj nws tus qhia, nws yeej muaj nws tus sau. Tsis hais tus ua movie los nws yeej muaj nws tus thaij, nws yeej muaj nws tus phuj kam kam. Mas peb txhua txhua leej txhua tus yuav tsum tau mloog lawv cov ua tij, lawv twb dhau lub luag ntej lawm, lawv yog lawv qhuab qhia yus, yus kawm kom zoo zoo. Mas peb txhua leej txhua tus nyob rau ib voos kas xis lib pis no, kuv xav kom peb ua lub siab loj ntev, ua lub siab dav thiab es nthuav txoj kev dav dav kom tsis hais cov tub cov ntxhais los lawv ho paub tias muaj cov tij laug yus thiaj muaj hnub no. Es peb yuav tsum ua kom mus txog li neeg txawv teb chaws, txhob ua lub siab me me, yam yus paub lawm tseem muaj tus paub tshaj yus. No yam yus ua tau yus xav tias hnub no kuv yog ib tug idol los yog ib tug phab ej kiag, tab sis tseem muaj tus zoo tshaj kuv tom ntej. Mas peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau sib txhawb nqa xwb, tsis txhob hais tias kuv hu nkauj haib los yog kuv zoo nraug tshaj, kuv ua phab ej. Qhov no peb yuav tsum sib sib hlub xwb. Qhov no kuv xav hais tias kom peb cov tub cov ntxhais los kom saib mus rau qhov yog thiab qhov uas sib hlub tiag tiag. Yog ib lo lus teb uas peb sawv daws yuav tau kawm yom. Txhais tau tias peb yuav tsum tau kawm tsis hais peb cov Hmoob kiag xwb, xws li cov muaj pab xub kas los puas yog cov tias xub ua los lawm cov ua tij los peb yuav tau txhob siab deb thiab yom. Tsis txhob xav tias kuv keej kuv zoo nraug kuv tsis cas pees lawv lawm, kuv tsis thab lawv lawm no xwb yom. Qhov no tej zaum lawv xub ua ntej yam txoj kev lawv dhau ntej lawm peb kuj yuav tau tso peb lub hwj chim kawm thiab noog thiab yam peb ho paub, tej tug ho tsis paub peb kuj qhia thiab txhob qia dub thiab. Tsis tas li ntawd tseem tshuav luag lwm haiv sab nraud peb yuav tau mus kawm qhov nyuaj nyuaj thiab hais tias lawv hu tau tus tub hu nkauj los tus ntxhais hu nkauj no nws yog ib tug nrov nrov rau Amelikas, nrov nrov rau Nyij Pooj, nrov rau Kaus Lim dab tsi los peb yuav tau mus xyaum tias ua lawv lub suab lawv ua li cas thiaj zoo, lawv sau nkauj ne, lawv cov nab ham, lawv cov ntsiab nkauj hauv lawv sau li cas thiaj zoo no peb yuav tau kawm ntau ntau qhov coj los rau peb cov Hmoob kom peb muaj kev vam meej yom. Tsis tas li ntawd peb yuav tsum tau lub siab loj txhob muab hlob no yom, koj lub hom phiaj koj hais yom. Qhov no yog qhov zoo heev os kuv tau ua tij kuv tau hnov thiab kuv tau paub hnub no yom. Yog li ntawd koj puas xav hais tias koj lub neej, hauv koj lub neej yav tag ua ntej koj ua ib tug tub hu nkauj nrov thiab tam sim no koj ua ib tug tub hu nkauj uas teb chaws paub koj lawm qhov twg puas muaj qhov txawv txav rau koj lub neej thiab? Xws li yav tag los kuv ua ib tug neeg, ua lub neej nyob, txiv yog ib tug neeg quav yeeb. Kuv yeej nyiam txog kev hu nkauj thiab ua movie no tshaj plaws puag thaum kuv muaj 8 xyoo los na. Ces kuv yeej nyiam kawg nkaus li, kuv niaj hnub mus kawm ntawv los kuv hais rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav ua kom tau ib tug tub hu nkauj uas muaj suab muaj npe, thiab ua tau ib tug uas nav xab dees los luag hais tias ua movie los yog peb Hmoob tias ua nam yom, kom muaj suab muaj npe. Tab sis tu siab qhov niam thiab txiv yog ib tug neeg txom nyem nyob rau pem roob xwb, ces txiv kuj yog ib tug neeg haus yeeb thiab, ces lub neej kawm ntawv los kuj mus tsis tau deb ib yam li luag. Ho kev hu nkauj los yus nyiam rau hauv lub siab xwb, tab sis yus yeej niaj hnub hu rau siab nrho. Ces kuv hais rau kuv txiv hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav ua kom tau li cov tij laug, xws li tij laug Npus Mis Lis, xws li tij laug Kos Lis Kawm Muas, mus rau tij laug uas Zeb A Liab, mus rau peb sab teb chaws Nplog no yom, ob peb tug tub hu nkauj coob coob thiab cov nyob sab teb chaws Amelikas, Southern mus rau Destiny, mus rau Paradise, mus rau ob peb tug tub hu nkauj teb chaws Amelikas. Xav li ntawd tab sis mas ua li kuv hais hnub no muab ntsia los mus qhov lub ntuj qub qab uas yus txom nyem thiab yus tsis tau muaj lub hom phiaj tias tsis tau ua tub hu nkauj, kuj txawv deb kawg nkaus. Tab sis thaum kuv tau taug kev tuaj mus nyob rau hauv voos kas hu nkauj no, kuv mam li paub hais tias lub ntuj qub qab uas kuv nyob thiab kuv txoj kev npau suav kuv yuav mus hu nkauj no, nws kuj txawv deb kawg nkaus. Tab sis hnub no kuv tau los ua ib tug tub hu nkauj lawm. Kuv hais rau nej cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus uas nyiam txog kev hu nkauj thiab nyiam txog kev ua yeeb yam no txhob ua siab deb. Qhov koj nyiam thiab koj xav tias kuv yuav ua kom tau no, kav tsij ua koj txoj kev npau suav kom muaj tiag ib hnub kom zoo li kuv ib tug me nyuam nyob pem roob xwb. Hnub no niam txiv quav yeeb thiab hnub no kuv twb muaj tau hnub no hais tias ub Tsom Xyooj hu nkauj peb nyiam kawg nkaus. Kuv ua tsaug ntau. Niam txiv quav yeeb nyob pem roob nqes toj nqes hav yug nyuj yug twm xwb kuv twb tseem hu nkauj. Hu nkauj los mus sib tw hu nkauj nyob rau peb teb chaws Vees Cas no, kuv thiaj li tau los hu nkauj txog niaj hnub no. Kuv xav kom nej cov phooj ywg tsis hais nyob teb chaws Amelikas teb chaws qhov twg los xij, los yog teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj, los yog teb chaws Thaib txhua txhua qhov chaw, kuv xav kom peb muaj txoj kev npau suav mus txog xis li pis no, los yog lub hom phiaj mus txog kev ua yeeb yam tes taw no, peb ua mus kom kawg kom muaj yam ntau thiab me los kom ua tau li kuv peb sib txhawb nqa na. Qhov no yog qhov txawv txav ntawm koj lub neej yom. Yam koj tsis tau paub, koj los nkag rau voos kas tshuav txij 2008 los mus ua ntej ntawd koj tseem nyob rau txoj kev npau suav tas li xwb tias cas txog, tab sis los qab koj ua xuv nkauj xuv ib rau 2008 los mus rau ua rau neeg paub koj coob, koj mus qhov twg luag pom koj, luag paub koj, luag thov thaij duab yom, koj muaj phooj muaj ywg, muaj kwv muaj tij, muaj tej fan page coob leej ntau tus, qhov no ua qhov koj txawv yom. Koj lub neej qub qab koj txoj kev npau suav koj ib txwm raws, koj yog tus tub ntsuag tsis yog tub, niam txiv quav yeeb yug nyuj yug twm nyob pem toj siab nyob roob nyob hav, qhov no koj kuj dhau los ua ib tug, tam sim no koj kuj dhau los ua ib tug Tsom Xyooj yom. Yog li ntawd xub thaib los yog thaum kawg li no koj puas muaj ib xuv nkauj tshiab yuav los mus qhia rau peb hais tias koj yuav muaj nkauj li cas los peb, koj muaj dab tsi yuav hais rau peb Hmoob? Kuj hais nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa los yog koj tus ua tij yom, kuj zoo siab kawg nkaus. Kuv tab tom muaj ib xuv nkauj tshiab, xuv nkauj tshiab los yog tias kuj muaj ib daim movie tshiab thiab. Daim nkauj tshiab ntawm kuv yuav tawm rau lub July 4 los yog tias xyoo tshiab uas 2015 no, los yog tias July 4 uas 2014 no. Daim nkauj uas kuv tab tom yuav hu no muaj lub npe hais tias uas Koj dag kuv tuag. Koj dag kuv tuag. Ib yam li hais tias txoj nkauj no mas kuv sau los ntawm lub neej tiag tiag. Muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug uas nkawd tau sib hlub kawg nkaus nyob rau nram Pham Moos, lub zos nram Pham Moos hu ua Npaus Lis Kham Xais no. Ces nkawd kuj tau sib hlub kawg nkaus tab sis tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd kuj tau mus noj tshuaj tuag ces txog thaum kawg tus hluas nraug kuj tuag lawm, tshuav tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj kuj quaj thiab nco tus hluas nraug heev, ces tus hluas nraug tuag mus los tus hluas nkauj yeej nco tas li. Tab sis tu siab qhov tias ib tug tuag tshuav ib tug, ho pem peb zos kiag Noo Hais na, Kuv tus txiv ntxawm lub npe hu ua Xeem no, nws tau mus thaiv ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos hu ua Nus Hais no, ho peb nyob hu Phoo Ngam Nus Hais. Ces nkawd kuj tau sib hlub kawg nkaus tab sis tu siab nkawd ob leeg kuj tau sib hlub, tab sis nkawd kuj mus noj tshuaj tuag thiab. Txog thaum kawg tus txiv ntxawm kuj tuag lawm tshuav tus hluas nkauj. Ces kuv xav tias kom peb Hmoob tsis txhob muaj qhov hais tias sib nyiam sib hlub sib ntshaw no mus noj tshuaj tuag. Yog sib nyiam sib hlub sib ntshaw lawm, yuav tsum sib qawg sib yuav los nyob ua ke. Cov laus yuav tsum pub yus sib yuav xwb, cov laus tsis yog hais tias tsis muaj siab muaj ntsws, lawv yeej muaj siab muaj ntsws, muaj txoj kev hlub ib yam thaum yus hluas hluas ib yam, tab sis yus xav ntau dhau yus cia mus noj tshuaj xwb. Mas kuv xuv nkauj tias koj dag kuv tuag no kuv hu los kom peb txhua txhua leej txhua tus tsis hais cov tub cov ntxhais kom sib hlub sib nyiam sib ntshaw lawm, mloog txoj nkauj zoo zoo dub ntsiab, lawv tsis tau hais kom nej mus tuag los noj tshuaj txhob tuag, lawv hais kom nej sib nyiam sib hlub sib ntshaw lawm sib qawg los sib yuav, ib nqag kom nto ntuj ob nqag kom nto ntsis. Ho kuv daim movie uas yuav ua tawm tshiab rau nej saib no muaj lub npe hu ua tias yog ntxov paub tag kis. Peb nyuam qhuav ua tag rau thaum lub uas 3 hlis ntuj ntawd. Yog ntxov paub tag kis hais tias yuav zoo li no ces ntshe kuv twb tsim ua li no, los yog kuv twb tsis ua li no, los yog yuav hlub koj, los yog yuav muab koj tso, es kuv lub neej thiaj tsis tu siab los yog txom nyem zoo li no. Ib qho cia rau peb mam daws tias leej twg xav paub saib, yog ntxov paub tag kis, yog ntxov paub hais tias koj yuav tso kuv tsis tham koj, tsis hlub koj, yog ntxov paub koj yuav nrauj kuv tsis yuav, los yog ntxov paub hais tias tsis tau koj ces yuav kiag los yog li cas no mas qhov no mas mam li saib yom. Tab sis muaj lub npe tias yog ntxov paub tag kis yom, qhov no mas yuav tsis tau qhia lub ntsiab es kom nej thiaj li pab raws saib thiab ntseeg tias yog ib zaj movie yuav zoo saib heev. Kwv Tsom yog ib tug kwv uas muaj peev xwm thiab hu nkauj suab kuj zoo, tsis hais hu rau saum stage los saum ves thi los kuj yog ib tug neeg thiab hu nkauj tau txhua txhua yam, tsis hais mos lam, tsis hais lub thooj, tsis hais string, hu tau tag nrho na. Kwv Tsom yog ib tug, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no kuv coj nej los ntsib tau tus kwv Tsom. Kwv Tsom kuj tau hais ntau yam ib yam li tus kwv Kaus Loos tau hais ntawd, qhov no puav leej yog hais tias nyob rau peb lub teb chaws Los Tsuas tam sim no pais rau dab lub thooj mos lam, ib yam puas yam tsav los mus rau movie tas lub no ces nws yog nce rau kwv Kaus Loos kuj yog ib tug thiab, ho los mus txog rau dab pheej tub hluas ntxhais hluas pheej string no nyob rau peb teb chaws Nplog no tab tom nrov tshaj plaws yog kwv Tsom Xyooj. Yog li ntawd hnub no ua tsaug tau ntsib koj na. Me me, yam yus paub lawm tseem muaj tus paub tshaj yus no, yam yus ua tau yus xav tias hnub no kuv yog ib tug idol los yog ib tug phab ej kiag, tab sis tseem muaj tus zoo tshaj kuv tom ntej. Mas peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau sib txhawb nqa xwb, tsis txhob hais tias kuv hu nkauj haib los yog kuv zoo nraug tshaj, kuv ua phab ej. Qhov no peb yuav tsum sib sib hlub xwb. Qhov no kuv xav tias kom peb cov tub cov ntxhais lawv kom saib mus rau qhov yog thiab qhov uas sib hlub tiag tiag. Yog ib lo lus teb uas peb sawv daws yuav tau kawm yom. Xav tau tias peb yuav tsum tau kawm tsis hais peb cov Hmoob kiag xwb, xws li cov muaj pab xub kas los puas yog cov tias xub ua los lawm, cov ua tij los peb yuav tau txhob siab deb thiab yom. Tsis txhob xav tias kuv keej kuv zoo nraug kuv tsis cas pees lawv lawm, kuv tsis thab lawv lawm no xav yom. Qhov no tej zaum lawv xub ua ntej yam txoj kev lawv thau ntej lawm peb kuj yuav tau tso peb lub hwj chim kawm thiab noog thiab yam peb ho paub, tej tug ho tsis paub peb kuj qhia thiab xob qia dub thiab. Tsis tas li ntawd tseem tshuav luag lwm haiv sab nraud peb yuav tau mus kawm qhov nyuaj nyuaj thiab hais tias lawv hu tau tus tub hu nkauj los tus ntxhais hu nkauj no nws yog ib tug nrov nrov rau Amelikas, nrov nrov rau Nyij Pooj, nrov rau Kaus Lim dab tsi los peb yuav tau mus xyaum tias ua lawv lub suab lawv ua li cas thiaj zoo, lawv sau nkauj ne, lawv cov neb ham, lawv cov ntsiab nkauj hauv lawv sau li cas thiaj zoo no peb yuav tau kawm ntau ntau qhov coj los rau peb cov Hmoob kom peb muaj kev vam meej yom. Tsis tas li ntawd peb yuav tsum tau lub siab loj txhob muab hlob no yom, koj lub hom phiaj koj hais yom. Qhov no yog qhov zoo heev os kuv tau ua tij kuv tau hnov thiab kuv tau paub hnub no yom. Yog li ntawd koj puas xav hais tias koj lub neej, hauv koj lub neej yav tag ua ntej koj ua ib tug tub hu nkauj nrov thiab tam sim no koj ua ib tug tub hu nkauj uas teb chaws paub koj lawm qhov twg puas muaj qhov txawv txav rau koj lub neej thiab? Xws li yav tag los kuv ua ib tug neeg, ua lub neej nyob, txiv yog ib tug neeg quav yeeb. Kuv yeej nyiam txog kev hu nkauj thiab ua movie no tshaj plaws puag thaum kuv muaj 8 xyoo los na. Ces kuv yeej nyiam kawg nkaus li, kuv niaj hnub mus kawm ntawv los kuv hais rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav ua kom tau ib tug tub hu nkauj uas muaj suab muaj npe, thiab ua tau ib tug uas nav xab dees los luag tias ua movie los yog peb Hmoob tias ua nam yom. Yawg cov kwv cov tij cov phooj cov ywg li paub tias tus hu txoj nkauj hais tias hoob ICU los yog lub tsev pheeb suab los yog tus pas dig niam rau koj xwb, nws yog Tsom Xyooj ces txij hnub ntawd lawv thiaj paub tias kuv hu ua Tsom Xyooj. Ces txhais tau tias koj kuj muaj ntau txoj nkauj, tiam sis tshwj xeeb tshaj yog xuv ib yom. Koj pib ua xyoo 2008 los, ces xuv ib nws yog xuv ua rau lawv paub tias koj yog Tsom Xyooj yom, tiam sis koj kuj hu tau ntau yam nkauj rau hauv no tsis tas style mos lam lub thooj xab teem kuj tau, tiam sis koj kuj yog ib tug neeg vaim luj me ntsis no ces koj kuj hu mus rau sab vaim luj zog yom. Koj txoj kev xav ntawm peb cov Hmoob thiab cov nav xis la pab los peb cov tub hu nkauj, cov tub hluas ntxhais hluas cov phooj ywg, koj xav hais tias peb tsim nyog peb yuav ua li cas thiaj zoo, peb yuav ua li cas peb thiaj caum tau luag li hais? Ua tsaug koj tij laug Lus no. Lawv lus ko mas kuv xav kom peb cov tub ntxhais hu nkauj los yog tias cov ua movie los yog ua nkauj yom, txhua txhua tus yom, peb txhua txhua leej txhua tus yuav tsum tau saib neeg txawv teb chaws me ntsis thiab hais tias lawv ua no lawv hu nkauj no los yog lawv ua movie no, lawv yuav nav thwm leej twg, lawv yuav fwm leej twg, ua ntej lawv yuav muaj lub hom phiaj los yog ua ntej lawv yuav muaj lub suab lub npe los txog li no. Ua ntej koj yuav tsum tau paub tias koj muaj sponsor txhawb nqa koj, koj thiaj muaj lub no. Koj muaj tus sau nkauj rau koj, koj thiaj li muaj lub no. Muaj tus qhia koj hu nkauj, koj thiaj li muaj. Mas kuv xav kom peb cov tub cov ntxhais, tsis hais tus hu nkauj los nws yeej muaj nws tus qhia, nws yeej muaj nws tus sau. Tsis hais tus ua movie los nws yeej muaj nws tus thaij, nws yeej muaj nws tus phub kam kam. Mas peb txhua txhua leej txhua tus yuav tsum tau mloog lawv cov ua tij, lawv twb dhau lub luag ntej lawm, lawv yog lawv qhuab qhia yus, yus kawm kom zoo zoo. Mas peb txhua leej txhua tus nyob rau ib voos kas xis li pis no, kuv xav kom peb ua lub siab loj ntev, ua lub siab dav thiab es nthuav txoj kev dav dav kom tsis hais cov tub cov ntxhais los lawv ho paub tias muaj cov tij laug yus thiaj muaj hnub no. Es peb yuav tsum ua kom mus txog li neeg txawv teb chaws, txhob ua lub siab kom muaj suab muaj npe, tab sis tu siab qhov niam thiab txiv yog ib tug neeg txom nyem nyob rau pem roob xwb. Ces txiv kuj yog ib tug neeg haus yeeb thiab, ces lub neej kawm ntawv los kuj mus tsis tau deb ib yam li luag. Ho kev hu nkauj los yus nyiam rau hauv lub siab xwb, tab sis yus yeej niaj hnub hu rau siab nrho. Ces kuv hais rau kuv txiv hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav ua kom tau li cov tij laug, xws li tij laug Npus Mis Lis, xws li tij laug Kos Lis Kawm Muas, mus rau tij laug Zeb A Liab, mus rau peb sab teb chaws Nplog no yom, ob peb tug tub hu nkauj coob coob thiab cov nyob sab teb chaws Amelikas, Southern mus rau Destiny, mus rau Paradise, mus rau ob peb tug tub hu nkauj teb chaws Amelikas. Xav li ntawd tab sis mas ua li kuv hais hnub no muab ntsia los mus qhov lub ntuj qub qab uas yus txom nyem thiab yus tsis tau muaj lub hom phiaj tias tsis tau ua tub hu nkauj, kuj txawv deb kawg nkaus. Tab sis thaum kuv tau taug kev tuaj mus nyob rau hauv voos kas hu nkauj no, kuv mam li paub hais tias lub ntuj qub qab uas kuv nyob thiab kuv txoj kev npau suav kuv yuav mus hu nkauj no, nws kuj txawv deb kawg nkaus. Tab sis hnub no kuv tau los ua ib tug tub hu nkauj lawm. Kuv hais rau nej cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus uas nyiam txoj kev hu nkauj thiab nyiam txoj kev ua yeeb yam no, txhob ua siab deb. Qhov koj nyiam thiab koj xav tias kuv yuav ua kom tau no, kav tsij ua koj txoj kev npau suav kom muaj tiag ib hnub, kom zoo li kuv ib tug me nyuam nyob pem roob xwb. Hnub no niam txiv quav yeeb thiab, hnub no kuv twb muaj tau hnub no hais tias ub Tsom Xyooj hu nkauj peb nyiam kawg nkaus. Kuv ua tsaug ntau ntau. Niam txiv quav yeeb nyob pem roob nqes toj nqes hav, yug nyuj yug twm xwb kuv twb tseem hu nkauj. Hu nkauj los mus sib tw hu nkauj nyob rau peb teb chaws Vias Cas no, kuv thiaj li tau los hu nkauj txog niaj hnub no. Kuv xav kom nej cov phooj ywg tsis hais nyob teb chaws Amelikas, teb chaws qhov twg los xij, los yog teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, los yog teb chaws Thaib, txhua txhua qhov chaw, kuv xav kom peb muaj txoj kev npau suav mus txog xis li pis no, los yog lub hom phiaj mus txog kev ua yeeb yam tes taw no, peb ua mus kom kawg kom muaj yam ntau thiab me los kom ua tau li kuv, peb sib txhawb nqa na. Qhov no yog qhov txawv txav ntawm koj lub neej yom, yam koj tsis tau. Nyob zoo dua ib zaug ntxiv yom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no yom. Hnub no kuv Npus Mis Lis yom, zoo siab yuav coj nej sawv daws mus ntsib peb cov tub hu nkauj, ntxhais hu nkauj nrov koob nrov npe nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Tam sim no kuv tab tom ntsib nrog tus kwv Tsom Xyooj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, tab tom ntsib rau lub Vias Cas ntawm no yom. Yog li no kuv yuav mus noog, yuav mus paub txoj keeb kwm hais tias vim li cas nws thiaj ua nkauj los txog no thiab nws puas muaj xus nkauj tshiab, nws lub neej zoo li cas tam sim no rau peb tau mloog. Yog li no nyob zoo kwv Tsom. Xav noog koj hais tias koj ua nkauj yog pib xyoo twg los lawm? Kuv ua nkauj ces kuv pib xyoo uas 2008 los lawm. 2008 los lawm. Yog 2008 no ces koj mam pib hu nkauj yom? Koj cov nkauj feem ntau yog koj hu mus rau style twg ntau dua? Kuv cov nkauj feem ntau kuv hu mus rau style tub hluas ntau xwb. Style tub hluas lawv hu tias phim sting ntau xwb. Ok. Nyob rau koj tam sim no koj ua puas tsawg xuv lawm koj cov nkauj? Kuv cov nkauj muab hais los tag nrho yog ua cov pheem tub hluas thiab ua rau cov pheem laus li hais ob peb tug kwv tij nyob teb chaws Amelikas lawv kuj nyiam mloog kuv hu nkauj laus thiab ces kuv ua tag nrho cov laus thiab cov hluas no ces yog tej zaum yim xuv nkauj lawm. Yim xuv nkauj lawm yom? Yog mas. 2008 los rau tam sim no yim xuv. Yog mas. 2008 los mus rau tam sim no 6 xyoo. Yim xuv nkauj no yeej kuj ntau tsawv thiab lauj. Kuj ntau tsawv thiab. Nyob rau hauv no puas muaj tej txog nkauj zoo zoo uas koj nyiam nyiam los ib xuv twg uas yog xuv ua rau koj lawv paub tias koj yog Tsom Xyooj no yog xuv twg? hais txog tias xuv nkauj twg uas lawv paub tias kuv yog Tsom Xyooj thiab lawv nyiam kuv tshaj plaws los yog tias lawv paub tias kuv yog Tsom, kuv xav hais tias tej zaum yuav yog rau xuv thib ib kiag ntawm kuv hu, xuv ib kiag ntawm kuv hu yog txoj nkauj ntawd muaj lub npe hu tias Kuv yog lub tsev pheeb suab los yog tus pas dig niam los yog txoj nkauj muaj lub npe tias Hoob ICU rau koj xwb. Tej ntawd ces ua rau niam txiv pej xeem los yog tias cov phooj cov paub koj los nkag rau voos kas suav txij 2008 los mus ua ntej ntawd koj tseem nyob rau txoj kev npau suav tas li xwb tias cas txog, tab sis los qab koj ua xuv nkauj xuv ib rau 2008 los mus rau ua rau neeg paub koj coob, koj mus qhov twg luag pom koj, luag paub koj, luag thov thaij duab yom, koj muaj phooj muaj ywg, muaj kwv muaj tij, muaj tej fan pheej coob leej ntau tus, qhov no ua qhov koj txawv yom, koj lub neej qub qab, koj txoj kev npau suav koj ib txwm raws, koj yog tus tub ntsuag os tsis yog tub, niam txiv quav yeeb yug nyuj yug twm nyob pem toj siab nyob roob nyob hav, qhov no koj kuj dhau los ua ib tug, tam sim no koj kuj dhau los ua ib tug Tsom Xyooj yom. Yog li ntawd xub thaib los yog thaum kawg li no koj puas muaj ib xuv nkauj tshiab yuav los mus qhia rau peb hais tias koj yuav muaj nkauj li cas los peb, koj muaj dab tsi yuav hais rau peb Hmoob? Kuj hais nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa los yog koj tus ua tij yom, kuj zoo siab kawg nkaus. Kuv tab tom muaj ib xuv nkauj tshiab, xuv nkauj tshiab los yog tias kuj muaj ib daim movie tshiab thiab. Daim nkauj tshiab ntawm kuv yuav tawm rau lub July 4 los yog tias xyoo tshiab uas 2015 no, los yog tias July 4 uas 2014 no. Daim nkauj uas kuv tab tom yuav hu no muaj lub npe hais tias uas Koj dag kuv tuag. Koj dag kuv tuag. Ib yam li hais tias txoj nkauj no mas kuv sau los ntawm lub neej tiag tiag. Muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug uas nkawd tau sib hlub kawg nkaus nyob rau nram Pham Moos, lub zos nram Pham Moos hu ua Npaus Lis Kham Xais no. Ces nkawd kuj tau sib hlub kawg nkaus tab sis tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd kuj tau mus noj tshuaj tuag ces txog thaum kawg tus hluas nraug kuj tuag lawm, tshuav tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj kuj quaj thiab nco tus hluas nraug heev, ces tus hluas nraug tuag mus los tus hluas nkauj yeej nco tas li. Tab sis tu siab qhov tias ib tug tuag tshuav ib tug. Ho pem peb zos kiag Noo Hais na, kuv tus txiv ntxawm lub npe hu ua Xeem no, nws tau mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos hu ua Noo Hais no, ho peb nyob hu Phoo Ngam, Noo Hais. Ces nkawd kuj tau sib hlub kawg nkaus tab sis tu siab nkawd ob leeg kuj tau sib hlub, tab sis nkawd kuj mus noj tshuaj tuag thiab. Txog thaum kawg tus txiv ntxawm kuj tuag.